Get it, man. Listo. Veremos los misterios que hay por esta zona. Se han reportado diversos acontecimientos. El Bigfoot. Estoy asustando. El Bigfoot. Suerox no me patrocina. El Bigfoot. Cannonball. ¡Ay! ¡Ay! Se siente bien raro. Oye, ¿quieres salir? Pide permiso y vienes por nosotros aquí al río. Tenemos el informe ahorita. Te vas a venir a jugar y a hacer malvavisco. Bueno, me marcas ahorita. Mi malo. No lo quiero. ¿Qué puede grabar, por favor? Aquí estamos en mi casa, mi humilde casa. Hay gente, güey. La dirección es Nuevo México, Nopales, 1983. El día de hoy estamos en un campamento. Como les dije, se llegó la noche. Hoy vamos a explorar lo inexplorado. Y yo esto no es explorando Raperri. Hoy estamos de campamento. A la verga. Hoy estamos de campamento. En un campamento. ¡Ay! ¡Ay! Se está agarrando el huevo. ¡Ay! A la madre. En el 98 nos reportaron un avistamiento de... ¡Ah! ¡La verga! El día de hoy estamos en una casa donde murió la pequeña Tiffany. Axel, dígate a la Tiffany. Axel, ¿qué sabes de la pequeña Tiffany que murió aquí? Aquí me vomité yo, aquí. Sí, aquí fue. Por ¿Qué sabes de la favor. pequeña Tiffany, Axel? Dinos tu opinión. Ay, mi prima. Bueno, hoy vamos a hacer una cosa de campaña. A ver, aquí deben venir las instrucciones. Oye, niño. ¡Ah! ¡No, por favor! ¡No! ¡A la verga! ¡Qué miedo! Mami, desaparecieron esos cabrones. ¿Dónde están estos cabrones? ¿Dónde están? Desapareció el segundo. Se perdió. Mira. Nada. ¡Dale ese pinche tronco! ¡No mames! ¡No, ¡Ay, aquí, mijo! ¡Me caí bien chido, güey! se dejó. Güey, yo lo vi desde aquí arriba, Es que güey. se fue cámara lenta, ¿no? No mames, ¿cómo vamos a poner? Se fue. ¡A la vez. No mames, güey! Se cayó de todo, cayó de pecho, güey. Le hicieron cacho, le hicieron cacho. Bien, mejor nomás hagamos la fogata porque pensé que tenía instrucciones. No trae nada. No mames. Es muy complicado hacer este pedo. Sí. Entonces nomás la pura fogata. ¿Vemos videos de Dross? De modo, se cancela el plan, Se canceló. Valió verga. Valió verga. Pues no tenemos que hacer de campaña. Ay, güey, se parece al de Proyecto. Ay. Ay, la verga. Actividad paranormal, capítulo 1. El día de hoy vamos a ir a seguir al compañero Axel, que nos va a demostrar. No mames. ¿Escucharon eso? Lo poseyeron. ¿Escucharon eso? Lo poseyeron otra vez, güey. No, Axel. ¿Qué pasó, amigos? Oye, me gustó. Ustedes para allá y nosotros para acá, culero. No sé cómo. ¿Viste, güey? No mames, güey. No mames, pendejo. No mames, güey. San Bastián. A ver, háganle. Sí, acá estás quedando con ella, güey. Oh, No, güey, ya no le hablé. la gosteó. Es todo, mi compa, es todo. No hay pedo, güey, tengo como otras dos. Y entre ellas dos hacen 14 años. Ellos no. Sí le echaron tierrita, güey. Échale. O sea, de que hojitas.
Así, güey. No mames, no mames. Axel, no mames. Ya, Axel. No seas mamón, Axel. Ahí viene, Axel. Mírala. No mírala, mames. Ahí está atrás. Ahí está atrás. ¡Ah, la verga, me culié! Mames, Axel. No mames, Axel. No mames. No mames. No. Ahí viene, güey. No se queman a la verga. Ya, no te los comas, Ahora sí, sáquense los maliciosos discos. Ah, la verga. Ah, no mames, güey. Sobres, cuenten historias de terror. Mira, una vez estaba saliendo con una ex mía. Y que tiene pito, güey. Ándale. Mira. Hombre, güey, se nota que tú no Es tenías una papá, güey, babisco. te criaron en el monte. A ver, dale. Primero estilo tradicional. Me estoy quemando. Quítate a la verga, güey. Va Va a tronar. Quítate de la verga, güey. A la verga, pinche pena. Como que todavía le falta, ¿no? Ahí va. Ahí va jalando. No mames, Rodrigo. Algo aquí no me va a encuerar, güey. Rosa como tu pucha. ¿Qué prenda, güey? ¿Qué prenda? ¡No! ¡La Ya no quiero uno. Ya, aquí un bombón. Garritas, no te voy a... ¡A la verga, pendejo! Mi palo, güey. Lo que les iba a preguntar, ¿ustedes de repente no les ha pasado que están dormidos y de repente están así normal en la cama y sienten más peso en la cama? Sí. O sea, que de repente sienten como que alguien se sube a su cama. Pero no hay nadie. uno siente cuando alguien se sube a la cama, ¿va? Se siente luego. Pues Yo, güey. Fíjate que eso sí tiene explicación, güey, que es como que memoria de la cama en sí. Ahora, regresa a la forma que estaba cuando... Pinche cama. A la verga. Memoria Es que se muscular. acuerda. La memoria muscular de la cama. Picaron en un short. Estaba así, dormido. Bueno, estaba acostado, iba a dormir apenas, eran como las 2:30, 3 de la mañana. Estaba así, estaba pensando un chingo de cosas y de la nada sentí que me pescaron de los pies. Y es que me pescaron así. O sea, pero a mí no me cagaron, güey, a mí me hicieron así. Y sentí el vergazo, güey, y en corto me levanté, que ha de ser el gato o alguna mamá, pero pues, pinche gato, no se escucha, y el gato me avisa cuando entra, güey, cuando empieza a maullar. Bueno, me hago pendejo y me duermo. Y donde me acosté, empecé a escuchar susurros. O sea, abajo de mi cama. Eso se escucha. Y me cagué todo y dije, me voy a hacer dormir. Agarré mi teléfono y le mandé un mensaje a mi mamá. Estoy bien cagado. Y pues ya viene y dije, me empecé a hacer así, se asomaron, güey. Y donde se asomó no se vio nada. Agarró y nos fuimos para el cuarto de mi jefe. Y se empezaron a escuchar cosas abajo, y se cayó una tapa de un abanico. Pero ni cómo se pudo haber caído la tapa, güey. Pero tienen que quitar los seguros. ¿Eh? Los abanicos tienen, las tapas tienen los seguros. Sí, Fantasma no había cerrajero, ni güey. cómo, no había ni Un cómo. cerrajero. Pues bueno, hay otra historia, güey, pero esta no es mía, es de mi madrina. De hecho, la pobre está traumada por eso. Ahí en la casa que tengo en Monterrey, que es donde me quedo, pues se decía que hizo un cabrón, güey. Pues ella se dormía en un cuarto con mi abuela y con su hermano. Dice que una vez que estaba entre dormidas, y estaba mi abuela y mi tía, su hermana, y mi madrina están ahí en un mismo cuarto. Y pues mi madrina no podía dormir, pero que escuchó, güey, que de las escaleras se iban cayendo algo. O sea, güey, escuchaba que pinches veros escuchaban. Fuera del cuarto, en las escaleras, güey, abrieron la puerta, güey, que se asomó una mierda, cabrón. Una mierda negra grande. O sea, y donde me andaba platicando se agarró a llorar, cabrón. Es que uno caga con el trauma, ¿ves? Sí, o sea, mi madrina tenía sus 6, 7 años, güey. O sea, dice que era una madre negra con ojos rojos. Así le pasó. Y que le gritó Brenda, pero como... ¿Su nombre? Brenda. Y dice, o sea, mi madrina por eso duerme con los focos prendidos, güey. Y a mí me toca dormir afuera de su cuarto. O sea, me cago, güey. ¿Y es la misma casa, güey? Sí. No, güey, yo me cagué esa vez que me lo platicó, no pude dormir. Fue la vez que te dije, vamos a desvelarnos, güey. Que nos pusimos a platicar de lo de Ana. Ajá. Porque no podía dormir, me estaba bien culeado. Yo. Pero esto no es mía, pero esto es de un amigo, de unos amigos. Iba en el carro. Iba en el Jetta. Y está una callita así para llegar al río. En la esquina. Y luego así terreno para... Sí, un camino de tierra para llegar al río. Simón. Que se paran en la esquina y andaban cotorreando. Y dijo Lady que estaban así viendo, porque estaban viendo por el río. Y que de repente nada así, chico, así. Así, dale. Empezaron todos y que, no, ¿qué traes? Y la punta así, güey. Era como un güey de 3 metros, güey. Ahí pararon la sequía, güey.
Donde está la sequía, güey, ahí estaba apagado, güey. ¿Y lo vieron? ¿No te describieron cómo era de color blanco, güey? Era todo negro, güey, todo negro. Güey, ¿te acuerdas de la mierda que todo nos pasó negro, ahí? pero no tenía, o sea, la cara tenía cabeza, pero la cara era así lisa, no tenía la cara. ¿Era esa madre, güey? Hombre, que arrancan, güey, para el otro lado, porque como que no caminaba, o sea, el vato no caminaba, pero se veía como si se estuviera secando. Y no caminaba. Güey, Entonces le veían las piernas y ¿tú todo. sí te acuerdas, no? Cuando nos vinimos de casa. Íbamos, yo siempre ando A lo a que la se calle para llegar al puente, ¿no? La esquina que está antes de llegar al Contiempo. Sí, la que iba. Ahí en esa esquina fue donde se les apareció. Que ahí viste el señor que pensaste que era un árbol, cabrón. Su puta madre, güey. No seas mamón. Cuéntale, Rodrigo. Iba caminando yo así tranqui, güey. Ya creo que venía de casa de José Luis. Sí, cualquier otra secundaria voy a andar ahí. Pues, ¿qué hace el árbol que está ahí? Con el río. Sí, el Y el tronco. cocote que me había enseñado. Pero no, güey, ese no era el pinche tronco, ese era otra mamada. ¿Te pareció a ti también? Claro. A mi tía le iban en la camioneta, unas que está tías y estacionado. unas primas, y que se iban así por el tronco, y que se pagan ahí al lado del tronco. Un señor. Y decían de que, no, ese es el tronco. Y dice, no es el señor. Y se voltean así, se quedan viendo, güey. Era una pinche, igual un monote, güey. Pero todo en negro y no se veía porque estaba todo oscuro. Y no era el tronco porque estaba más alto que el tronco todavía. La forma de un señor, güey, pero chingonote. Lo que te da, güey, porque no. Era el Bigfoot. Ahí por donde. La calle para salir a la tijera. En ese Ya callejón. vimos que pasó así. Pero era. Iba antes de llegar a la esquina, No, pasó. caminamos tranquilo. Sí, como que pasó así, no. Es Y correcto. me acuerdo que es que nada más volteamos porque dije, qué bueno que se hizo el le dije a Rodrigo. O sea, ya habían pasado en esa esquina y se revoltearon para atrás y Y yo. vemos que pasa eso. Y nos volteamos sobre. ¿Lo viste, güey? Y salimos corriendo. Y nos volteamos. Y nada más vimos que pasó y nos quedamos viendo así. Es que era una madre, eso está grande. Era Caminaba como. a 4 patas, compa. Haz de cuenta que el camino de la casa es ese pedazo. Este pedazo sí más o menos así. Así. ¿Dónde, güey? Más o menos, es que sí, se veía muy grande. O sea, y la vimos de lejos, cabrón. Te la creo que digas a alguien, no, tengo miopía y lo digas que va. Estábamos Y viendo. pero ustedes No, los que ahí ven muy lo- bien. O sea, que los dos coincidieran en que sí, güey. Yo digo que se parece mucho al pinche Raibo que pasa. El pelón, así pelón que camina como a 4 patas. No, la mierda. Sí, pero estaba peleando. Como esto, Eric. Nah, ¡Oh, chinga su tu- puta madre! esa No, mamada. seas mamada. Mira, aquí, chécate, Eric. Mira lo que nos salió, güey, lo que nos salió este día. Es que. ¡Uy, su puta! Era que salió pedo, güey. Pinche perra. De hecho, una vez allá también en Monterrey, estaba con mi jefe, fuimos a Sabinas y nos regresamos. Y afuera poníamos unas mecedoras. Y nos bajamos y nos pusimos a tomar. Pues en un helito, güey. Era tipo de calor, no hacía nada de frío en el helito. Y las pinches mecedoras empezaron así, güey. Pero las dos, pero con friega, güey. Y no habría viento. No, me le quedé a mi papá y luego no nos trepamos y nos fuimos a la mierda, güey. Y fíjate, los pinches fantasmas de allá, güey, te cocinan. Una vez a mi papá le cocinaron un huevo, pero nadie estaba para hacérselo. No había nadie. No había ni visitas, ni estaban mis tías que viven ahí. Estaba como ahí. Entonces se lo chingó en corto mi papá. Dije, pinche madre, te vas a morir. Hasta el huevo así, recién calentado, güey. Está bueno. Y estaba, güey. Sí, Estaba güey. bien sabroso. Es que así dice. Esa vez me acuerdo que cuando me contaron por primera vez esa madre de esa madre que vieron, nos culiamos todos, ¿verdad? Sí, estábamos en llamada, ¿te acuerdas? Ay, No me verga. acuerdo. Es que, güey, yo estaba allá arriba. Pues y la empezamos a platicar esa madre y de la nada se prendió el foco. No estaba mi mamá. Ah, sí, es cierto que lo digo. Oh, la madre, se prendió el foco y se fue corriendo a los cuartos. A mí, ¿saben qué me pasó? ¿Qué te pasó? No, o sea, me asusté, pero no me pasó. O sea, no fue que me pasó, pero sí me asusté y gallo. No sé si fue como una visión, no sé. Porque de cuenta fue cuando mi hermana se fue a Monterrey y me quedé solo. Y creo que esa vez, mi tía se quedaba conmigo, una tía. Y esa vez fue un baile y dijo que me iba a llegar. Y no pasa nada, yo aquí me quedo. Y yo me dormí en el cuarto. Recuerdo que soñé que yo andaba acostado. Y ya era de noche, y que me desperté, y que donde me despierto, volteo así para ver, porque está la cama, y volteo así porque está la puerta, y luego la sala, y luego la cocina, así seguidos. Entonces yo tenía la puerta abierta, y todo oscuro, y en el arco, en mi sueño, vi como si en la mera esquinita alguien así, alguien así, asomándose. Nunca, no se le veía la cara,
pero vi algo así. O sea, se vio algo que se Como si hubiera algo que se estuviera asomando. Del susto yo me despierto así, mi instinto fue voltear y no vi que la puerta estaba abierta, güey. Y el hombre, güey, que me levante, que le cierre, que le meto seguro, güey. Llama, lo que me ha pasado es que una vez hubo una ocasión que me dormí bien tarde, como a las 3 o 4, güey, porque no pude dormir toda la noche, güey. Sentía, allá en la casa de Monterrey, güey, sentía que había algo, güey, o sea, como una vibra, Pesado. o sea, una vibra pesada, güey, o sea, algo como que me ¿Te asustaba. incomoda? Ah, Me asustaba, me incomodaba y me traté de dormir, güey, y no pude, güey. O sea, ahí no podía, güey. O sea, estaba así que estaba todo oscuro en la casa porque ya iba a dormir. Pero, o sea, estaba de que no mames, volteaba y no sé, güey, me daba. Te da culo, güey. Sí, güey, y nunca me pasa eso, güey. Yo siempre ando allá y todo el pedo. Solo. Solo. Pero de que estaba yo solo, güey, y estaba todos en silencio, haz de cuenta. Me traté de prender los focos, ¿sabes? Y dije, no, pues vamos a ver otra vez. Y prendía el celular y otro pedo. Y ya le apagué y me volví a dormir, pero tardé así de sillón acostado. Vete a la verga. Porque no quería dormir. Tardé así como unas 3 horas. Después y pensaba, me voy a mi cuarto, güey. Y haz de cuenta el cuarto de mi hermano y después de mí están así juntos, güey. Y yo decía, no, a mí me va a pasar porque estamos juntos. Y nunca me pasa eso, güey. O sea, la verga, no sé qué me pasó esa vez. Este y el de uno. Ya, hace un pinche estilo. Pues si me problema este. Es lo que iba a decir. Pon porno. Vemos que sí. Sí, güey, en YouTube. Aunque no Bueno, sigue. me volvió a pasar un mes, 2 meses, güey, así. Y estaba igual, me fui al sillón a dormir y estaba igual todo silencio, güey. Pero estaba así de que, no mames, otra vez siento así como que no me quiero dormir. Como la otra vez. Pinche perro, güey, me sacó un pedo. ¿Verdad? Ay, no mames, es que Garrita sí saca un pedo, güey. Cuando me enseñaron eso, güey. Cuando me enseñaron eso y luego vi los perros y luego el güey que la golpeaba, güey. Ya me volteé. Y Garrita estaba así, cartona y me estaba siguiéndome, güey. No, Era su no, puta madre, ¿cuándo, güey? Che, Garrita. Hasta- Esa no es Garrita. Vale, güey. Es una guay. de esos, güey. Es lo malo. La cambiaron en el. Hay como 2, ¿no? Que han subido que se les pierde un perro y regresan, pero el perro está todo el día así viéndoles. Que el perro así con los ojos así. Es el pinche perro que está con las orejas así. O sea, así. Como que tiene la cara así. Sí. Está bien cool. Oh, el porque que, tiene pelones. el que no me dio miedo, pero así me dio curiosidad, fue el de que tiene un perro pitbull y que dicen de que hicimos como si nos vamos y dejamos el perro encerrado en las manijas que das vuelta, no de las que bajas, de las que das vuelta, que lo dejaron encerrado en el baño. Y ya se van y el perro abre la puerta y se asoma así Ah, creo que sí. y se culea todo, güey. Sí, lo que me da más culo no son los animales, son los pinches animales que apelan, güey. Cuando el cotorro, pues ya lo vemos muy normalizado, que un puto perro. Un perro que se comporta como humano, güey. Hijo de tu puta madre. Imagínate que, no sé, esta pendeja de Dios parar en los patos, Y que güey. te agarra. ¿Cómo pinche que le hace las tetas? Le decía yo al pinche fantasma, chinga tu madre, pendejo. Y así donde fuera, güey, yo le hacía así, güey, chinga tu puta madre, güey, a la verga. Dije, güey, al chile yo te voy a controlar, hijo de puta madre. Y empecé a sentir la vibra pesada, güey. Y en eso, güey, que siento como que se tambaleó el pinche refri, güey. A la Neta, güey. Pum, pum, pum. Así como que se movieron las cajas de cereal. Ah, Simón. No me culé, güey. Al chile yo estaba de que, chinga tu madre, güey. Al chile ya, no mames. Al chile ya, como ves, me ves humilde, güey. Me ves humilde al chile. Chinga tu puta madre de ti. Pero no había así como que la cara. Porque si fue una silueta negra, se veía muy poquito. Se quemó. Ya cuando se Ah, se quemó. No mames, güey. ¿Cómo se quemó? Tiene el pie así, güey, en la foto. Ah, con razón, pinche Rulo. Casi la haces así, cabrón. Y recuerdo que una vez en un cumpleaños mío, güey, cuando llegué acá abajo todavía, güey, en el cerro, güey, había 3 bolas de fuego. Y gritó, brujas, que bajen, que sabe qué. Y estaba mi tía y me dice, cállate, mijo, esas son brujas. Y digo, no me da nada. Y luego de repente se apagaron y aparecían más abajo. Se apagaron y más abajo, y más abajo, más abajo. No, me quedé, meto a la casa, güey, ya no salí, güey, me asusté bien gacho. Me encerré con llaves. ¿Sabes de qué me acordé? De cuando una vez hicimos la llamada aquí con las hamburguesas. Dijimos, vamos a salir a las 3 de la mañana aquí a la calle. Y
¿A mamá aquí no sé qué o qué, güey? Ajá. Es que era un pinche cable, pero se veía así, Pero, como si lo estuvieran moviendo. Mismo. pero, güey, los cables están fijos, güey, están pesadísimos en medio. Era como un cable de los que están colgando. ¿De luz? Ajá, normal. Pero se veía así esa madre. A verga. Y me acuerdo que pues él le habíamos despertado. Y pues él dijo, no, vámonos. Le estaba diciendo a nosotros, vámonos. ¿Ya viste esa madre? Vámonos. Y nada más se ve esa chingadera. Estaba arriba. Arriba En los cables, güey. No, estaba aquí en la calle. ¿En los cables? ¿En la calle? Ajá. O sea, se veía como si un cable estuviera colgando, ¿no? Pero se veía así. Ah, o sea, O sea, ella lo estuviera moviendo. Ajá. Pero no se veía nada. Pero bien brusco, sí. No veía Se nadie. movía. O sea, ya había neblina, güey, pero el viento no estaba fuerte. Ah, ya me metí. Ya, en serio. En serio. ¿Qué son los 12 rezos? Pero si quieres saber o no. Cuéntalo. Cuéntalo, ahora sigue. Es que nunca me dejaron contarlo bien. Eso me la platicó la vecina, la pasó muchas cosas. Pero eso a esa se la platicaron a ella. Una señora que hace mucho que la consideraban como bruja o algo así. No se asustaban. Me voy a miar, güey. Y yo ya. Y de que ya como atardecer pues. Y el pedo era que no sé, el rezo está bien culero. Porque tienes que decirlo sin equivocarte, porque si te equivocas vale mal. O sea, si te lo empiezas a decir, te empieza porque dice que lo empezó a decir y que el animal se quedó parado al escucharlo. ¿Qué pasa si lo dices mal, güey? ¿Se balance o qué? Se te echa encima y que te ocupas como un listón o algo así. Y tienes que ir haciendo un nudo, o sea, un rezo, terminas nudo. El otro rezo terminas un nudo, el otro rezo terminas un nudo, pero rápido. Luego terminas, luego al revés. El último rezo y lo desenredas uno, el otro y desenredas. Cuando terminó, o sea, cuando ya iba terminando, que el toro se volvió loco, o sea, como que se revolcaba y así, como si estuviera, sí se revolcaba mucho. Como si estuviera convulsionando. Sí, y ya cuando estaba tirado que se hizo bola y que fue agarrando forma y que agarró forma de la señora. Y ahí estaba, puede ser así, y la señora ahí terminó inconsciente. Pero nahual, lo que te digo, güey. No, Toro, güey. Una aguja brujería. Estaba como una bruja. A la verga. Ya, sí, ya. Ya nos vamos. Ya. Adiós, Bueno. estas fueron las historias. Esperamos que los hayamos asustado. Prepárense para la segunda parte pronto en ese canal. Vamos a traer a Martín Castillo. O sea, Panchi Sargüello. Van a debatir. Voten por Martín. Van a debatir como Maines y todos esos pendejos, güey. Adiós. Ay, adiós. Yo voy a Adiós. decir Martín. ¿Quieres un cargador? San Martín.